Hello, CM Page thazaang petu nulepa unau vialte hna dam in an um cio hna ma? Uh, Kahin Facebook zong ah te kan page zong ah khan thawngthanhnak kan rak ngei cia bantukin tuni hi uh, Alice ma he biaruah ding si tlawmpal te caan kan rak hnu deuh. Uh, nan theih kan theih cio bantukin Laitlang lei dirhmun ahcun uh, a line kha ṭha lo caah khan si na kan theihthiam cia cungah khan uh, kan i lawm ti kha van chim hmasa ka duh. E, kan biaruah ding hi nan theih cia bantukin Salai Alice ma hi a bikin amah cu February thla in khan ai thawk i hi rampi dothlennak kong he pehtlai in khan biatak tein a cawlcangmi a si. Tuni tun atu dirhmun ah hriamnam i tlaih in dothlennak tuah a si hnu ah hin amah cu caan saupi aho paoh nih khan nan hmuh ti lo si. A Facebook page lawng ah khan hmuh khawh a si. Mipi sin ah biachimnak le muilaknak kha um nun rih lo. Atu hi a voikhatnak bantuk hriamnam a tlaih in a lang a si. Mipi zong nih ngai ngai lai tiah zumhnak ka ngei. Tuni caan kan hmang ṭin hna lai. Ka siam phei zong nih atu bantukin caan sunglawi kan hmuh i amah he biaruah khawh ding caan kan hmuh caah hin a cungah kan i lawm i tuni caan kan hman zong he kan i lungsi ngai ti zong kha hmasa van chim ka duh. Alice kan ka chim cia bantuk kan i ton lo nak hnga a sau, kan i hmu lo nak hnga a sau i mipi he lungkhat tein an ṭang nan la ṭi nan cawlcanghnak cungah online kan rak hmuh lengmang, nan thawngpang kan rak theih lengmang, kan thinlung nanmah sinah a um. Tu bantukin nan muihmai kan hmuh, bia kan ruah kho caah khan na cungah kan i lawm i siam page le mipi sinah biaruah dingin kan lunglawm tein kan i don ti zong kha van chim hmasa ka duh. Hmasa bik ah zeidang kan van kal hlan ah ka chim cia bantuk caan saupi mipi he pehtlaihnak a um lo caah khan atu na dirhmun ah na dam maw dam lo mipi sinah chawnhbiaknak rak kan ngei piak hmasa law kan duh ko. Ramchung ramleng ummi Chin miphun unau vialte nan dihlak tein nan dam lai ti zong ruahchannak ka ngei. E keimah zong ka dam lio te si. Hi ti bantuk mipi he tonnak caan ṭha kan serpiaktu siam phei cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. E keimah zong hi bantukin interview hi ka cohlang tuk lo nain tutan cu mipi he chikkhat i tonnak ding caah line umnak um lio te zong si. Cu ruangah hi bantukin ka si. Ka Siseh, kan chim cia bantukin a line hi a tlamtling tuk lo caah khan a karlak te ah pakhat kha puipang a cang sual ahcun mipi zong nih khan a kan theihthiam nak lai zong kha a thar in hika hin van i chimh le van nawl ṭhan hna kan duh hna. Siseh, kan biaruahnak chunglei ah khan van lut ko selaw, Alice, tutan cawlcanghnak hi biatak tein na cawlcang i hriamnam a tlaih in ralhrang a doh cuahmah ti kha kan hmuhmi si. A hmasa bik ah khan cun hriamnam i tlaih lo in ti duhlo langhternak in khan nan rak cawlcang i maka zong ah khan tlaih ding in na min zong kha rak tar kha si. Wanted ah khan tar na rak si. Blacklist ah khan na rak tar na si cuti le atu dirhmun ah cun hriamnam khan tlaih in biatak tein na cawl tikah khan zei ruang bik ah dah hriamnam tlaih in na cawlcang ve ti a cawlcang lomi tampi zong an um lai. Cawlcang a zei ruang bik ah hin dah nangmah pumpak khan hriamnam naa tlaih ve ti kha hmasa bik kan chim hmasa law. Zapi theih ram mipi kan cozah kha duh lo in ap nih anmah tein uknak nawl an lak ve. Cun ni thawk cun Kawlram chung ummi sia ramleng ummi sia Kawlram chung ummi miphun dihlak nih cu kan duh lo duh lonak kha langhter si. Mipi nih kan thimmi cozah kha cozah kan serpiak u law ralkap uk ti kha cu langh kha si. I uknak a lak in kan Kawlrampi chung vialte lakah duhlonak si. I a tuan ti kan rak i ruah dan hrimhrim ah hin lamzawh sawsawh in le cun hi bantuk duhlonak langhter sawsawh in hi Kawlra kan lai ti hi kan rak ruahmi cu si lo. I kan Kawlram tuanbia kan zoh si ahcun a tampi nan theih kan theih cio kha si. Lamzawh sawsawh mi mipi pawl kha zei an rel cu nan theih. Tak cu kan lang nain zeitindah kan lehrulh ti si ahcun mipi nih kan duhmi cu a nemnak tein lamzawh lonak lang cu kan rak i ruahmi kha si. A nemnak si loin a hrang an kan lehrulh. Mipi pawl fahnak an pek, an ngeihmi an meithal sia, an neihmi hriamnam hmang in mipi pawl kha a dohtu kan doh. I tuante ka rak chim balmi bia pakhat ummi cu Kawl ralkap pawl a nemnak kan doh cu hruh si ka rak ti bal. A ruang cu a nemnak kan ti hna siseh a hrang kan leh ko. Mipi tu kan tuar lehlam. Cutak a nemnak lam kan zawhmi lamthluan hi atu lio i kan ramkhel boruak a teinak si lo ti kan i fiang tuk. Cu ruangah kan ngeihmi hriamnam ti i tlaih in nang maw kei maw tiin ngeihmi hriamnam veve in i tei khakha a lam cu si. Cu ruangah cun lam kan rak zawh tlaih dingin nar kan si. Le atu hi ramtang kumnak he sau cu sau ngai. A ruang cu ka chim lam nak sawsawh khan rak tei awk an ṭha lo. Cu ruang ramtang ah kan ngeih hriamnam te kut in uknak lo hi doh kha cucu keimah pumpak cun ka rak i ruahmi kha si le atu zong a tak tein cucu cu ruang ah cun kan ngeihmi hriamnam hi i tlaih in i tam i hi uknak ralkap pawl doh hi cu kaa thimnak a si. Siseh kan lawm i ka han tlawmpal te van bet chih ke van chim ka duhmi cu biahalnak kan tuah tikah khan chim awk a ṭha lomi tampi zong um kho men. Uh, kanmah lei in kan theih duh ko nain anmah lei chim awk a ṭha lomi silole kanmah lei nih kan hal sualmi te zong kha um kho men caah khan hika a zohtu vialte si zong ah cun Alice lila zong nih khan chim awk a ṭhat lo ah khan cun chim lo le leh lo te khin rak an um ko lo ahcun um, mipi a ngaitu zong nih khan uh, theih kan duh ko na ti a kan chim lomi cungah khan theihthiamnak kha kan nei hna la ti zong kha van chim hna ka duh i cun kan biaruahnak chungin biahalnak tete si zongah asilole a dang in biahalnak na tuah duhmi um ah khan cun a tang comment ah khan rak ṭial law ka chim bantukin hal awk a ṭhami le leh awk a ṭhami kana leh te hna lai ti zong kha kana hal te hna lai ti kha kan van chim hmasa hna kan duh hna. Alice na cawlcanghnak ah kan theih tum cu Thantlang peng lei in biatak tein nang na a cawlcang ti kan theih ti kan theih. Lungler sakhan laknak zong ah khan biatak tein na cawlcanghnak kan nangmah Facebook page lila zong ah khan na video clip te zong kha kan rak hmu i hi kong ah khan tlawmpal te nangmah pumpak na tawnmi le na hmuh ning kong van lut ta usih Lungler sakhan nan lak lio ah khan zeitindah nangmah pumpak na thinlung umtu ning a si cun nan tawnmi pawl hrawm awk a ṭhami rak kan hrawm ta law. Tutiang kan Kawlram chung na zan in aa thawkmi dohthlennak i a cangmi thil vialte lakah hin mipi thinlung a la bik hi Lungler sakhan lak hi si rua tiah ka ruah. A ruang cu sakhan pakhat le dirhmun i kan sin kan zoh tikah Lungler sakhan hi CDF le CNA in CG tein an suai cu va kah i va lakmi si. Lunglia sakhan cu kan ram chung vialte ah ram hi a ṭha bikmi sakhan pakhat si. Kanmah rak pawl ah hi Lunglia sakhan lak ding khan kap ding hi rak pawl hmanh nih kan um lo. Ang cu cunglei hruaitu pawl rak i ciami si. Ralkap hmanh nih kan thei lo. A ruang a kan cunglei hruai an ram khong lei kan khong lei Lungler sakhan cu kan kal tiang zong hi a chung thil ngaingai tiang cu chim cu a ṭha lo no. Kan kal tiang zong ah hin ralkap pawl nih zei kan tuah lai ti hi an i thei lo. Kan thei cio lo. Na suimilam paruk dei lei suimilam paruk in Lungler sakhan kan kap lai timi kan a ming chuak. Le dei lei suimilam paruk ah hin kan dihlak cun phuai ruk ah kan i ṭhen le CDF le CNA kha kan i caw le phuai ruk ah kan i ṭhen le a Lungler sakhan kha kulh si kan va kulh. Suimilam paruk ah kah ding timi kha si le suimilam paruk kan hmunhma kan lak kan cawlcangh lio bia kan hnu lam mah le tu na kan kah hmaset dawh kha si na kan kah hmaset la kha khan dei lei suimilam paruk in zing suimilam 10 tiang kha suimilam 4 chung cucu dongcet lo khan kan kap. Kan kap i chung kan tuan te kan rak ruahmi cu hi sakhan pakhat kan lak kan i timh tikah hin Lungler sakhan kan kap la kan ti tikah cunglei in vanlawng rak ra ti la ti zong hi biathli cu um pah. Nai kha tiang khan cu kan ruat lo. Kan ruat lo na kan kah cukmak lio pi ah khan ka thil kha cang. A cang le cunglei khan va vei capo ban keimah ka ṭial mi ca khan maw. Kan kah cuahmah lio si le khat le kap cu kan hna khi ngam ngai. Ṭihnak timi thinlung zong khi um lo. Kan lak khawh la timi thinlung tu khi cu kan ngei ngaingai. A meithal kuan lawng kah thawng kan aw le an tiang khan kan hna. Seida sisin zong kha kan hei tuah pa tuah cu. Na culio ah khan sakhan pakhat lang hi a fawi lo ti fian cu kan fiang tuk. Nain thinlung ral do kan doh hna lai kan lak la timi hi kan dihlak te kan ruah dan khi si. A ruang cu kan ngeihmi hriamnam hi zeidah kan ngeih ti kan thei. Zeitluk in dah kan hriamnam nih thil ti khawh ti hi kan thei. Nang fawi te lak khawh ding khi cu kan ruat lo a ruang cu kan kah lai ah hin a tampi thil kan hlet ta. An sakhan kong zong tampi an dirhmun le hmunhma an laknak pawl, an inn sakdan pawl le cun pehtlaihnak an cawhmi hmun vialte zong kha theih cu kan theih. Nan fawi te lak khawh ding khi si lo. Le cucu thinlung in ral cu kan tu. Le kan nuam ngai ko. Ve harsatnak um lo. Nuam te kan kap ko. Le cu lio ah cun tuan tein biathli rak thangmi kha cunglei in a rak kan kah te lai timi biathli kha a tak ah cang. A tak ah cang le a thawngpang cu kan hawipa nih cun theih le Fighter a ti kan ti. Le ka hawipa pakhat nih khan ah hi cu fighter si lo vei mapi pawl a phurmi khi te lei in a si te khan hei ti. Le rau le tlawmpal ah khan an hei kan kah le a kan boruak kha cu tampi nih chuak zong va si pah cun vei thin zong khi va phang pah le Kawlram chungah a dang vei tlangcungmi sinah cu va hman men la kanmah Chinram chungah a voikhatnak fighter hman kha si tikah kanmah zong nih kha bantuk zong kan hmu bal lo. A theih zong bal lo kan voi ton cio kha si le kan lung khi caw ko zeihmanh khi thinphan ti ah khan na thin a phang fawn ko cun ṭih ti ah kan ṭih fawn ko kan lau lungkin zei hohmanh khi kan dihlak tein zei kan tuah lai cu kha zei kan tlik lai kha zei kan um lai ti hmanh khi kan lung a caw dih kan dihlak cio khan le kan kah lio hna chungah khan cu kanmah zong nih kan kah pah khan au a ṭhawng deuhmi a cak deuhmi pawl nih khan sakhan cun hei au hnawh hna le Vanlawng an van kan kah ve tikah kan tlik kan lek tikah sakhan chung ummi ralkap pawl nih kan au hnawh ve cang. Minung pahlei hnih lawng kan um. Tli hlau zam hlau rak kan kap u ca rak kai u ca ti kha si. Vanlawng ngai nih kan nih zong kha kan ngam ti lo kha khan vei dai tein kan tli kan le kan thup ko kan hnu khan vei a za mah zan ah kan zam ti kan dihlak te. Mah zan ah khan kan va kah ṭhan cu Lungleng sakhan kha kan lak kha va si. Le a zeidang va chim awk kha cu um lo. Hi sakhan pakhat ngaingai lak ti khi cu har cu har ngai. A ruang cu kan hriamnam le kan sining kan piak lo tikah khan. Le Pathian nih kan umpi. Hliamhma cu kan pu nain a thimi cu kan um hraw lo. Khi tluk kah le khi tluk in den ah khan cun a thi a lo ding zong kan va tam ngai ding si nain Pathian nih kan umpi caah kan i lawm. A zeidang veilung le sakhan khan kong cu a zeidang kong cu chim awk ṭha lomi te zong ruang ah khan ka bia ka Asa, vanlawng piin van kah i nunnak a liam lomi kha phundang ngai khi khuaruahhar ngai a si i na chim bantukin Pathian nih an umpi hrim hna ti zong kha van hmuh khawh si. Um, nan nangmah pumpak i na tawnmi ah teh vanlawng an kah hna lio ah khin ka nung lai tiah naa ruah maw? Zeitindah na thinlung umtu ning si? Um, mah hlan zong ah khan ral cu tuk cu kan tu. Dasakhan ngai ngai kah ti khi cu khakha CDF an si ahcun CNA kan si ah kan voikhatnak cio si men dasakhan ngai van doh cu. Le aho cio paoh kan si ah kan chim bantuk khan ramca kan i pe dohthlennak kan tuah hriam kan tlai kan ti si si kan vanchia si si cu a thi ding khi kan si ko. Na khaten kan tonmi kong tu khan cu kei zong keimah pumpak zong meithal le meithal kan i kah hi cu vei kan voikhatnak ah kan ṭih ko kan lau ko. Nain a deuh cia cun meithal le meithal hi cu i ṭih tuk awk khi um lo. Na khan vanlawng ngai nih van kah tikah khan keimah pumpak in ka feeling le ka um dan ah cun kan thi dih cang la ti khin ruah cu ka ruah ko. A ruang cu voikhat a van kan kah le a kan kah dih in a kir. A kir le kanmah i commander nih zaam hlah u, vanlawng a kir cang. A dat si dih le kir. A rak ra ti lo, va kai u kan ti le kanmah ṭasei kha. Minung pasarih kha kan kai ṭhan kah ding ah. Kan kai kai tlung kan hnu le van ra ṭhan le an van kan kah. Kan thlang ti ah. Thlang tlawmpal ka van ṭum i miyawng bantuk kan phanh ah hin kan thlang hi a van kah. A van kah le khua ka ruah mi cu aw kan thi cang ko lai ti ka ruah. A thlang deuh ka van tli la ka ti tikah a thlang deuh lei kha a rak kah nak hmunhma lawng te kha rak si dih cang. Khakha tlik ngam awk zong khi um ti lo ah zei khom si ah kan nunnak cu Pathian kut cung ah um kan thih si le kan thi ko lai. A zeidang i khamnak kan ngei lo. Zeidah lo ti si si ahcun mupi nih arpi farual nam ko ke lo. A zeihmanh i khamnak ding kha um lo. Le kumnak hmun te cu kum le ah ka thih zong ah thi ko nih. Ka van chia si le ka thi lai. Ka van chia si le ka nung lai. Pathian kut cung ka nunnak um ka ti le kha lio ah khan cun a thi dih ding khin keimah zong nih ka ruah le Pathian nih ka numpi ka tu nai kan bia bantuk khan. Kan dihlak te kan him ka zong te him. Si hrim ko ee. Siseh. Pathian nih an umpi. Se an umpi hna ee. Lawm um tak ee. Hi kong kha cu hei um rih ko sehlaw zeipi a si paoh ah rian hma nan lim kha nih a cang ee. Hna ngam ngaingai mi hi kong ah kan sun te. Sisehlaw tlawmpal te Vuangtu sakhan ah khan Vuangtu sakhan kong kha tlawmpal te nangmah na hmuh ning te kha van hal ta ka duhmi cu nan la man lo hei ti ko si la lo in tikhin amah kir in kir i sakhan voikhatnak a la ciami dirhmun ah na hei si tikah nangmah pumpak in hei lau sila na kan foi lai tiah na zum ah zei ruangah dah khi a kan nampi hnga lo ti bantuk khan na ruatmi um ma? Va chim awk ṭha lomi thil cu um maw? Khuate kip i ummi sakhan hi cu lak kha kan timhmi kha si ko. A ruang cu khuate in ti a kai kha kan ruah dan kha si. A ruang cu hriam le nam kan ngei lo i CNA i a tlaih ahcun na ral i a meithal kha nangmah meithal ti si. Le kan hriamnam kha a biapi in kan duhmi kha si. Le atu Falam si, Hakha si, Thantlang si, Matupi si ah hi chung vialte khuate kip i ummi sakhan paoh kha zalak dih kha timhmi kha si ko. Hi sakhan pakhat kan lak la ti tikah hin Lungle kha Vuangtu sakhan kha Lungleng sakhan kan lak dih hnu in a cangmi kha si le. Hi anmah leikap Kawl ralkap lei an ruah dan ahcun Lungleng sakhan hmanh an lak va si kaw. Vuangtu sakhan hi cu an lak khawh la ti zong kha an ruah khawh men. Le Lungleng sakhan hi ka chim bantuk khan a ṭha taktakmi sakhan pakhat si. Kha sakhan hmanh kan lak khawh tikah Vuangtu sakhan hi cu olte an lak khawh la ti kha a theih tuk ve. A theih tuk ve le kanmah lei kap zong cu bia thli a dang le va peh zong cu si kho men. Ke lungle a vai Vuangtu sakhan tu cu lak manh hlan ah anmah le anmah na dong in kal. Hi kong he pehtlai in pakhat cu atu ah Kawl ralkap pawl nih hi Mi Aung Hlaing te phu nih an ruahmi thil pakhat cu khate hi kan control kho ti lo ti na theih tuk. khuapi tu hi control na tim. Cu ruangah vuangtu sakhan hna sakhan pakhat khi vuangtu sakhan pakhat sungh khi a ca poi a ruat lo. A hriamnam le a minung an chim paohpaoh kha a biapi a ruah. Le cu ruang sakha vuangtu sakhan zong kha um, kan lak manh hlan ah a kir le a zaang cu ram ngai. An meithal le minung te zong kha. CNA le CDF nan kalṭi dan hi maw zeitindah nang na hmuh ning a si? Hi ralpi kan donak ah hin cun kanmah mipi lei in te hmunkhat ah ṭang i a cawlcang ṭimi ah kan ruah hna i hmunkhat tiah kan hmuh hna nan pumpak in teh zeitindah nan cawlcangh ning na hmuh ning? Um, CNA le CDF cu mipi mithmuh ahcun a khat cun kanmah kan thinlung zong ahcun a vai khat khen ah khin tla ko. Eh, atu tiang cawlcangh ṭinak ah hin an kal ṭi kho ko. Tluang tein ra zong an tu ṭi kho, an um ṭi kho ko, khua an sa ṭi kho. Ko fiang maw? Fiang, fiang. Ah. CNA cu kum 30 leng a kal cang. A ruang cu miphun caah dohthlennak an tuah, ram caah dohthlennak an tuah. I phundang kan chim sisi ahcun an pical cang. Hi ah hin CNA cu rak cang. Hi tu ni tiang kan kal dan ah hin te lung a si lo thil tampi. A ruang cu mah chung um vialte khi si lo. Chin State chungah cun CDF le CNA si ko. A dang zong um cu um. Tidim lei ah Zoland hiti pawl um cu um. Le kal dan hin CDF cu na zan ti ni tin aa thokmi hriamtlai pakhat si. Tikah ralkahnak kong le kap he pehtlai in a dang lei thil hriamtlai bu i hruai dan si ah a kal dan kha tlawmpal te na zan tini in aa thokmi te kan si tikah kan na hruai dan zong tlawmpal te kanmah ralkap chung CDF chung si zong a hruai dan tete ah chambaunak tampi cu um cu um. Le tu lio cu bia hi chim dih si si ahcun i theihthiam lonak tete um sual lai ti ruangah khan ho cio pawn si ah an hei chim cio lo si. I kan hrampi cu CNA hi kan hrampi si ko. CDF hi a fa tu cu kan palh la lo. Le ka ruah tawnmi thil pakhat cu na zan tini te aa thokmi hriamtlai meithal a tlaimi minung kan si tikah a hlan i kan rak ngeih bal lomi nawlngeihnak cucu mipi nih pekmi khi kan si. I a kan pek i cu nawlngeihnak cu a hman dan kan thiam lo zong si kho. Mi pakhat khi a ziaza theih na duh si cu nawlngeihnak va pe ti khi si. Le atu ah CDF le CNA karlak ah CDF le zong nih CNA pawl vei nan ralchia tuk ah hiti bantuk cun CNA pawl cu tlik le zam lawng an rian hiti bantuk pawl le i thangchiatnak pakhat le pakhat karlak i ra kan doh ti tikah i thangchiatnak thil tampi cu um. Le pakhat te kanmah Thantlang Hakha nih kan ruah piak awk mi hna a simi thil pakhat cu tuak chun ve u. Atu kan hriamtlai a tam deuh tak tein kalmi pawl hi Paletwa kan unau lei deuh pawl khi si. Le operation kan thawknak hmunhma zoh law Thantlang Hakha deuh hi operation cu si. Paletwa kan unau pawl khi Thantlang kha chungah luhter in ral va tukter. Hakha kha chungah luhter ral va tukter khi tuah u law. An caah khin lam zong an thei lo cu. Thantlang Hakha kha chung dirhmun zong an thei lo cu. Hmunhma thei lo ral tuk timi khi kan ṭih ciomi khi si. Le cu ruangah CDF kan si ah mah CNA chung kan mah Thantlang Hakha kan si ah khate kha kan ruah piak ngai hna kha hau. Le kan kalṭi dan zong hi tlawmpal te cu a khukhaknak cu tam ngai. Le zeikhom si ah lio cu i theihthiam cio rianṭuan lio caan si. Kan zapi kan i tinhmi cu i uknak ṭhalo tei Kawl ralkap pawl doh tei cucu kan ti kan i tinhmi tung kawlpi cu si ko. Le cu ruangah cun kan kalṭi dan ah atu tiang ah hin cun um, lung cu si lo ngai. Le kan bia tete le cun i thangchiatnak tete le zei ka ti lai zei i rel lonak tete cu tam cu tam ngai. A dang zong va chim awk kha tampi nain khavia khan si le ka lo. Siseh, na chim in atu naite na van tlawmpal na van telmi ah khan te na Facebook zong ah khan nai te na van ṭial le mipi nih mipi nih CNF, CDF pawl zong kan ṭih tuk hna awk a si lo ti bantuk kha na van ṭial le hi kong ah hin mipi lei aw an hi nangmah nih nangmah nih zeitindah na hmuh ning si tutan nih dothlennak nan tuahmi kong ah. Um. Atu lio ah hin cun kan cozah cu CDF CNA kan si ko i maw? Mipi nih za za bak dirkamh i za za tha pek i za za nawlngeihnak pekmi bu pakhat si. Cu tikah atu lio kan boruak le kan kalning kan umtu dan zoh tikah a caan caan ah hin cun lung a nuam lo caan, thinlung re a theih caan hi a tam ngai. CDF hi tam deuh cu um, khuate khuate ti tikah hmunhma kan khuarnak cu khuate lei deuh cu a si. Le kan tlonlen ning le kan umdan tete khi lung a si lo takmi thil zong kha tampi. Mipi nih nawlngeihnak pekmi bu pakhat khi si. Mipi um hlah selaw zeihmanh khi a nung kho ding le cawlcang kho ding an si lo. Mipi kutke tomi kan si. Mipi tilrawl ei kan si. Mipi nih cawmmi kan si. Cucu a cheukhat zapi ka ti lo CDF chungah. A cheukhat a theithiam lomi minung tampi kan um tikah khan khan zeidah buainak tampi chuahpi tawn caan ahcun CDF ka si hiti in mipi pawl zei rel lo hiti bantuk CDF ka si meithal ka put uniform ka hruk ti khuate kip ah min i chawr in CDF min kha zei rel lo hman in Mipi pawl ṭih in ummi ralkap kan tam tuk. Kan mipi pawl ca hin rian tuan ti kan thei lo. Kan mipi pawl nih hin rak kan kom hna seh, rak kan upat hna seh, kan mipi pawl nih hin rak kan ṭih hna seh, rak kan hna seh tin thinlung in rian kan tuan. Mipi nih nawlngeihnak kan pekmi a thei lomi minung kan tampi. Curuang khuate kip ka phanhnak hmunhma kip ah hlan khuazapi te cu ka ti lo maw? Khuate tam deuh ahcun a hlan i Kawl ralkap pawl kan rak ṭih hna bantuk tluk khin a kan ṭihmi an tam tuk khuate kip nih. Hriamnam put hi zei dah si ti kan Kan hriamnam hi mipi pawl ṭihnak ding caah hmangmi minung zong kan tam tuk. Kan holh ri kan ton kan len ning si kan kal ton ning si ah CDF timi min khi zei rel lo hmangmi minung kan tam tuk. Cun khatlei kap in ralkap pakhat puitling ralkap pakhat nak ding caah hin micheu cu tinṭan tampi an kai. Si upadi pawl a tampi tinṭan tampi an kai tikah ralkap i a zulh ding le a nundan ding kha tampi tinṭan an cawng. Na kan nih CDF cu na zan nai te a thokmi tikah ralkap i a zulh phung zong ah si upa zong pakhat a tam. Tinṭan a kai loin thiam a tlai minung tampi zong kan ralkap phet i umtu dan ning nun ning kha thei lomi minung tampi kan um tikah kan meithal le kan zenthong kan kuan pawl kha mipi ṭihnak in a hmangmi minung zong tampi kan um. Curuang cu mipi pawl hi a kan cawmtu an si, kan kut kan ke an si, kan paw an si ti kan theih sisi ahcun Ral kan tuk zong kan ralṭha lai. Cun mipi pawl a kan cawm a kan kengtu kan nunnak simi zong upatnak kan pek hna lai. Dawlarem tein, ṭih tein kan ko hna. Mipi pekmi nawlngeihnak timi kha kan fian. Cuti lo hitin saupi kan kal si ahcun kan mipi pawl he ṭihphannak in kanmah tu kan tuah men hna lai. Curuang cun CDF kan si ah CNA kan si ah miphun le ram caah kan pi caah kan ṭuan ti hi kan theih si hi kan ṭuanmi rian hi zeidah kan tuah ti kan fiang hnga. Zeidah kan tuah ti kan fian lo si si ahcun a zeihmanh khi teinak kan hmu la lo. Zeidah kan tuah ti kan fian hrim kha hau. Civui zawh si lo. Khuate kip ah kal uniform ya CDF ta zei i ben CNA ta zei i ben meithal te tin saṭal ngai kha cu hi zeihmanh si lomi kha si. Cu ruangah cun kan tuahmi si mapi ca kan tuan ti fiang si. Kan miphun ca ra kan do ti fiang si. Seh kan i lawm tuk ee. Na chimmi cu a ngaitu zong nih an theih an duh ngaimi si lo tiah ka zumh i. Siseh a dang lei in van kal u silaw nangmah na dirnak le nangmah na cawlcangh biknak hmunhma Thantlang area kong he pehtlai in ti tu lio cu ho paoh nih theihmi si. Thantlang cu kan mipi pawl an um ti lo ti cu nanmah nih nan theih bik lai. Hi kong he pehtlai in nangmah pumpak na thinlung zong an ti. Thantlang dirhmun kong tlawmpal in a tlangpi in na thinlung kha theih kan duh hmasa ngai ko. Thantlang i a cangmi thil kong hi Kawlram pumpi an hninh i vawleicung pumpi a phanmi thawngpang si. Thantlang hi meikangh hi voi kua inn le lo an khangh hi voi kua si. Le a cei bikmi cu na zan nai an khangh kha si. Le Thantlang kong hi Kawlram pumpi si, lawng si loin vawleicung pumpi nih a theihpimi thawngpang si. Le Thantlang ka chung mipi pawl an rak um lio zong ah i ka dohnak ruangah kan mipi pawl minung zong um. Thantlang cu khuabi te si. I kah sisi a zapi te hi Kawl ralkap nih hin vutcam an center khawh dih. Le kan boruak cu mipi zong nih tampi nan theih. E Thantlang mipi an dihlak te ralzaam dirhmun an phan dih. E kan ngaihchia ko. Nan cucu pei dohthlennak si cu. Kan ti kanmah le kanmah zong lungceng kan i pe cio. I Thantlang i tu kahdoh um peng Thantlang chung zong ah hin. Zeidah cang ti si si ahcun Thantlang mipi pawl nih inn le lo an chuahtak, an vok te an ar te an chuahtak dih. Siaherhnak tampi an chuahtak. Le an chuah in Thantlang khuachung cu ralkap le kanmah lawng kan um. Kawl ralkap pawl le kanmah lawng kan um. I a chung i ummi inn le lo thilri pawl le cun vok le ar te an si ah ummi thil vialte hi CDF CNA nih cun zohkhenh kha kan rian cu si. An chuahtak cangmi an inn an lo zohkhenh hi kan hmaithlakmi zong kha si. Thantlang an chuahtak dih. Khuate kip ah an chuahsemnak khua le ram cio Thantlang khuasami an panh cio. An panh cio zeidah cang ti si si ahcun CDF zong nih kaih tuah ko Thantlang lei kalnak kip vialte lam vialte kaih in tuah dih. An tuah dih Thantlang khuachung ah kan thil ma cu um le lakta ding um tiah nawl an an hal hna. Le an lakter ko hna. An lak le zeidah cang ti si si ahcun a cheukhat Thantlang lei i dawr ngeitu pawl nih kan ti tawnmi cu zia CNC dia pawl zei nan tuah? Kan thil vialte vialte an lak hi zeiruang dah na kan zohkhanh piak lo? Kan dawr thil hi zat hi an lak hi zeiruang dah hote nih an lak ti zong na kan zoh piak lo ti khi si. Le khat lei kap khun cun thinhun ding awk ngai zong khin um. Nain kan hei holh theng lo. Tuak chun u law Thantlang khuachung i thil hman awk a ṭhami CNA CDF pawl nih ei awk, din awk a ṭhami thil hi cu an lak an din an ei ko cucu thil a kal ning si ko. Nain a dang lei thil pawl a herh lomi thil hi CDF CNA nih an lak ti zong thawng tampi thang. Khakha a palh taktakmi si. Khuate kip an rak ra le Thantlang ah thil lak an duh an ti. An thlah hna. An va thlah hna thil cu an lak an rak phorh ko. Kei ah an zoh ṭhan an check ṭhan hna. Hi thil hi nangmah thil si lo tiin sawh ding in aho thil si kan thei lo. Kanmah thil si in ti tikah hi thil hi Thantlang ka chung inn mah zet ah amah thil si ti van sawh ding in CDF CNA nih kha thil kong kha kan thei lo. Kan theih lo tikah lakthlor cu an lak cio ko. Khuate kip zong in an rak pok. A caancaan ahcun kan a kah lai pawl hna in a rak lutmi an um le mipi pawl zong nih hna a kan hnawhnak caan hi tampi cu um. Kan phih lai kan ti tikah Laimi cu kan uite seh kan arte seh kan puante seh cucu sernak lungput kha an ngei. Na thal awk hin ṭha lo kanmah le kanmah kan si tikah khatlei kap cun kan rianṭuan dan a dik lo zong si kho men a dik lo ti tikah kan ral a chiat deuh zong si kho men kal hlah u ti phih bak si sia kan cu phih khawh ding kha si ko hnga. Nan Laimi cu kanmah le kanmah zawnruahnak kan ngeih tikah khatikhan kanmah le kanmah zong hma le rung ha khawng mi zong tampi kan um. Ka ca leng lei tiang va chim awk kha ṭha lo. Cu ruang cu kan mipi pawl zong nih nan ruah ding thil simi cu kan nun a him hi biapi. Inn le lo cu ram ṭhat ah kan ser ṭhan lai, kan sak khawh ṭhan. Kan nih Laimi cu inn le lo kan ti. Inn hi biapi bik kan chiah. Kan ngeihmi thil vialte zuar in inn zong kan sa ko. Inn kan ngeih phawtphawt si si ahcun kan hna ngam, kan mit kuh cim, inn kha biapi tuk a chiami kan si. Cucu zapi kan theih kha si cio ko. Aho inn kangh hmanh kha lungawimi kan um lo. Kan ngaihchia kan tuar cio ko. Cu ruangah cun Thantlang mipi kan si ah Hakha zong zeitik a can lai kan thei lo. Kan zapi kan nun himnak ding ca tu i tuak hna usih. Nan kal tak ti ti ko lai. No, tang rua. Tang. Oh, okay. Kon thei cang ma? Okay. Siseh, kan lawm tuk e tunai na chim na cha hin te. Thantlang a cheukhat nih a cheukhat nih an chimmi kan theih pahmi cu zei ruangah dah ei le din awk a ṭhami hman awk a ṭhami pawl hi dawr a ngeitu nih hin CDF CNA kha rak hmang u rak la u ti zong an ti hnga lo ti kha an chim pahmi te kha a um i tunai na van chim le cha in ei le din pawl awk a ṭhami cu khua vengtu kan ti lo ma CDF CNA zong nih nan hei hmang nan hei din i hihi te anmah dawr ngeitu lei in teh hmannak nawl hei la u ti bantuk tete kha nan tong bal ma? A cheukhat khua ruat kho i lungfim mi nih cun CDF CNA zong chawnh hna i kan inn le kan lo ah facang mate kha um kha rak lak hmang mi zong tampi. Na cheukhat khuaruat kho lo deuh cu a thil kha lak khawh kha a timi minung zong tampi. A cheukhat cu lak khawh dih in hmaikap ah zuar aa timmi minung zong tampi. Aa timi minung zong tampi. Na Thantlang a chuahtak cu cu nan thin nan kut aan khi. Thil lak khi zanṭim zong ah khin um tawn ti si le tunai na chim na cha in ral kan tu cang lai ti lai hna i thil van lak zong cu phundang ngai khi a si ve. Mipi lei lei thei lo te theihthiam lo nak si. Zanṭim thil lak hi ti bantuk hi te nanmah nih a caan nan khiahmi um maw zan hna? Thantlang kha chung an chuahtak tlawmpal khan CDF pawl nih a tlangtlang in thil laknak caan an pek hna. A tlangtlang hmanh ah a khua khua in nithum nithum cio ka ti kha caan an pek hna. Khan hnu khan a rak pok ṭhanmi minung zong khan tampi caan piak dih hnu zong khan le zan i thil zan ngaingai hin cu thil kha cu um tuk lo tam deuh cu chun ah si. Thil lak caan nan pek hna ah khin an nunnak himnak ding caah ṭuanvo nan la hna maw? Zeitindah anmah tein maw an va luh? Pakhat khat tong hna seh law tah. Kan lak piakmi cun cheukhat cu lakpiak duh lo mi tampi. Kan nungak a chinchin. Le pakhat minung cu rak kan lak piak ko ti security kan lak piak mi minung zong kha an um. Le an ralṭha kan mah Laimi hi. Kha thil cu lak ka duh an ti le mah thil cu a hau mah thil lak lo um ca pom tikah a poi lo an ti cu an ti a poi ko kan lak ko lai an ti kha meithal kuan fang hna nih an tlak sual na thi sual ah teh an ti tik hna ah an thi la lo poi lo an ti le cun ralṭha in a kai mi zong kan tampi ve hoi lungdong kan song a dil na sat na kan um le Cutluk a ralṭhami cu raldohnak ah sawm ve awk an ṭha la lo ma? Siseh, Thantlang kong kha cu mah vial kha siseh law, tutan dothlennak hi kan chim bantuk hramthawk te ka a zohmi mipi zong nih an theih bantukin February in tuni tiang an cawl i tu in a cawlcangh rih ding a si. Hi dothlennak kan tuah cuahmah mi nan tuah cuahmah mi teinak lam kan nan zawhnak ding ah hin nan zawh cuahmah lio ah hin zeidah a biapi bik in na ruat nangmah nih? Zeidah hi dah a biapi bik tiah na ruah? Kawn thei kho ma? Chimpi pa lo le ka thei ka thei. Oh, okay. A kawn thei ma? Thei, kawn thei cang. Ka line simpi pa lo le rak thei thiam pa ko ne o. Um, kannih cu a dik lomi thil a domi kha kan si. Ram pakhat i cozah a ṭhami pakhat, ram pakhat, miphun pakhat kan sinak ah zalong tein nun kan duh, kan ram kanmah tein i hruai kan duh, i uk kan duh. Hi dohthlennak hi Kan i tinhmi cu hi uknak ṭhalo tein mipi i kan duhmi cozah ser ṭhan kha si ko. Ram ser ṭhan kha si, miphun i sersiam ṭhan kha si. Le hi a biapimi thil a tampi liang lu. Atu ah a biapi bakmi cu hi uknak ṭhalo teinak ding ah hin a pakhatnak bik ah CDM hi si. Hi civil disobedient movement hi a biapi taktak. CCG khin kan zoh si si ahcun CDM movement um lo. Atu cu hi CDM nih hin zeidah ti khawh bik ti si si ahcun cozah pakhat ka pakhat a fang kha a rem kho lo tu hi. Kan i Chin state lebang cu Kawlram chung vialte lakah CDM a cak biknak state kan si. Hi CDM nih hin atu tiang ah CDM tuah lo um hna seh cozah pakhat hi amah i department vialte hi a rem khawh men hna. Hi CDM kan caah CDM ruang atu tiang cozah rem kho lo. Zoh law Chin state chungah pinye hi hi Kawl nih pinye rem kho maw? Rem kho maw? A dang lei department nih zoh hin atu tiang cozah pakhat si a ti nain maw? A dang lei department ka si cozah pakhat a tuah ding thil vialte zeihmanh a reng kho lo cu. Le a biapi bakmi cu CDM movement hi si. CDM pawl kan cah tuk ruang tu Chin chung vialte cozah pakhat si CDM nih a thlak mi. Hihi kan ngeihmi hriamnam vialte lakah a ṭha bikmi hriamnam kha a si. Cun a pahnih ah CDF CSM Hi pawl hin zeidah an khawh ta? Hi nih hin an ngeih an thil vialte lei pawl nih an khan motor umnak hmun ram le ngei lo hna an hna ralkap an thi lo zei an cunglei hruaitu pawl zeitluk in dah an ruh lai an thinlung lei va an ngeihmi kan nih cu mipi pawl ngeih lo lai lo an lawng tiah an ralkap mipi pakhat in khat an le tu si bak ni kha si la ti dang pi kham la ti di pa chi lo chun a pi cun kan pakhat pakhat kan i tampi kam a si ni ni dia si kan ni cho khun se PDF khin kan tin khi a cheu mi phu zo sa kan tin mi ra kan mi kan miphun ca sia sia zei sia dah kan mi si ti kan thi tian si le kan cun kan dohthlennak zong he lam tluan tiah ka ruah mi kan ti si lam kan tian thlen ne tuang si. Se kan ram tuk em tu dothlennak te ran da ra bikin ral nan tu chama leo si zong te hi lampi na zawh nak han zei dah a har bik e nangmah pumpak na ton mi le te na ruah mi na philh kho tu ni tiang ah na philh kho lo mi zei pawl dah si. A har cun kan kan har tiah van chim ding kan thling sa. Ar cu kan ram ca thlennak a tuah hmaisa in si. Kan thok an si. An kan ni chan lio ah ei awk lu ngei lo tiang dang lai si hruk ngei lo tiang an rak ran lo. Do thlennak tuah. An kan ni hna tu lio kan boruak an a har har lo ti hi chim ding ah hin ningzak khi si. A ruang cu kan duhmi hriamnam kan tlaih ko. Cun kan duhmi uniform te kan hruk kho. Kan duhmi ti le rawl te kan ei kho. Kan duhnak hmunhma te kan it kho ko. Tu lio kan nih hna kan dirhmun cu a har har lo khu cu va chim ding khan kan pu le te zei rel lo si te khin ka ruah. Na har caan cu ve la mi te a ruang cu hi a hna cu lo. A cheukhat cu khuapi fa khuapa chang he mirum chungkhar mi zong tampi an um. Zaang va si a celh lam zong tampi um ca har zong lo men. A cheukhat cu khuate in rian hrang ban in aa thawhmi minung zong kan um tikah kan boruak ca vai lo lo kho men le an ca kha a har bik zong si ko men. Cun kanmah ca ngaingai khuate khuasa i khuate a ṭhangmi kan ca ngai hin a har ti ding thil cu um. Hi tluk zuamnak he teh hmai nan nor tikah khan theih khi mipi pawl an mipi caah khan lung a nuam khi tha tha van tho ngaingai ti kha an chim ka duh. Siseh, online ah bia na halmi tlawmpal van zoh selaw online ah khan bia an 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 hal cun an rak ka cahmi cu Thantlang lei ral cu atu cuahmah ti kan a si ko nain min hnih a ummi lakah a cawlcangmi a si tikah zeilei zei min dah aa bunh deuh ti kha a si. CNA maw na si maw CDF na si ti kha na halmi si. Le awk ṭha la ran le ka. An hua kan la. Ah, okay. Siseh. Um, cun pakhat te kai online i pakhat an von halmi. Zeitin Thantlang ummi uico Kawl ralkap pawl hi an tam tuk maw? Zeitindah CNA, CDF, Thantlang Zophei CDF cun Mira CDF i fawn deuh in nan dum kho hna lai lo maw ti kha Val Lian timi nih an hal le le awk ṭha le van leh ka law. Tlang chung vialte lakah cun CDF na mi vialte kha cu khatnak ding opposition pakhat kha tikah kan malay thi lo ah pakhat pahnih khan khan kan tikah an ruah chan hi cu kanmah le kap a thi mi kan tuk la ti ruahnak cu si. Thantlang sakhan i ummi ralkap hi an dih in 70 80 hi cun si. I khikhi an thu sawsawh lo meithal he a to ve mi meithal ṭha taktak he ral a bawh ve mi khi an si. I kan nih kan dirhmun le kan sining zong tampi mipi nan kan theihmi kan si. Le khikhi Thantlang sakhan khi van dum ding ah khin ar zong an si fawn lo le. Khat le kam khin a har a har pah ngai. Le ka nunnak tampi zong kan pek kha men lai. Cun meithal ṭha deuh zong kan i damh thiam men lai. Lak cu kan duh tuk. Amah battlefield i battle mi hrim nih cu kan duh tuk. Kan tak chung la chung seh ti khi. Nain kan sining kan dirhmun le kan ruak zoh tikah kanmah lei kap i thi lo kan tam tuk ding kha a fiang. A ruang cu Thantlang kha chung khi anmah zong khi an cawlcangh dan zoh tikah sakhan lawng an um ti lo. Inn ṭha deuh hmunhma paohpaoh ah hmunhma an la dih cio ve cang. Um le kal zong hi ring dang um kal a hau mi dirhmun ah kan tla ve cang. Ruang zong kan lung seh. Atu chim bantuk in Thantlang peng ah CDF tampi an um. Zophei zong an um, Lautu zong an um, Zotung zong an um, Mara zong an um. Cun kap lei Thantlang peng zong tampi kan um ko. A minung cu tampi kha kan um. Le annih cu khor chung ah ummi an si tikah van hnawh ding kha a caan caan ah cu har cu har ngai. Mi pawl kha zong bak hlah seh. A caan cun Thantlang khuapi hi Thantlang ram hi kan inn le kan lo hi CDF CNA mipi kan zapi kut cungah a phan te lai ti zong mipi pawl. Siseh, kan i lawm tuk. Online biahalnak kha kan kal ti lai lo i cu vial kha siseh law kan line zong kha tlamtling lo ngai buin khan lungsau tein na kan leh na kan ṭhutpi ke caah khan kan i lawm. A donghnak bantukin ti Alice mipi sinah chim na duhmi le cah na duhmi nangmah na lung um bia rak kan cah piak ta rak kan chim piak ta law. A pakhatnak bik ah Chin miphun cu Pathian nih thimmi miphun kan si. Cucu kan tu le an si ah kan miphun in tawn Pathian zoh ram a kun ram si ahcun si ahcun ram si khat len a ruang India cu kan zoh si Hindu Muslim ram leikap India kan zoh si ah kan hnu kan hmai a kan kulhmi kan mi miphun dang khi zoh hna law biaknak dang dang te an si. Capo an rak chim tawn. India pawl si ah zingka an thawhka lakpak an din hlan hrawng hrang thawh khin India an dih. dihlak lungrual zong kan Chinram cu fenh dih ding dirhmun Cu timi ngen karlak ah ai tenhmi phun pakhat khi kan si. A hlan ah biaknak Khrihfa kan rak si lo. Thing le lung a rak biami miphun kan si. Khuazing a rak biami miphun kan si. Zeiruang dah khi vialte ram ngan le miphun lian lakin a telmi zeiruang dah Khrihfa kan si zong hi kan ruah haumi khi si. Pathian nih kan umpi, Pathian mi mi kan si. Ral kan dohnak zongah a tampi kan ton. A ruang cu ral kan tuk tikah kan hriamnam cu mipi nih an theih. Kawl ralkap pawl an hriamnam mipi nih an theih. Kan hriamnam aa dang tuk. Kan i doh tikah hin hmun kan dan ah na ka chimmi miphun hi thi lo kan bawm. Pathian nih an umpi hrimhrim. Kan meithal cungah Pathian aa phuang. Cu ruangah Pathian thimmi miphun kan si ti hi ralkap kip nih kan i tlaih i ral kan doh tik zongah thlacamnak kan ngei. Kan tei tik zongah Pathian thlacamnak kan ngei. Mipi pawl kan lungdong hna seh. Pathian thimmi mi kan si ti philh hna usih pakhatnak ah. A pahnihnak ah dohthlennak ti tikah doh i thlennak kha si. Zeidah thlen kan duh? Miphun pakhat kan sinak ah nuam kan duh. Kanmah kan miphun tikah uk kan duh. Dotla miphun si kan duh. Miphun dang nih nam nehmi, zawmhtaihmi, thlanglamhmi miphun si kan duh lo. Pathian nih miphun pakhat ah sermi kan si kan ti. Cucu Chin miphun vialte theih kan hngalhmi a si. Le tutiang dohthlennak uknak cu lo i thleng seh ti kan duh. Cu uknak cu kan do. Tikah a cheukhat nih an chim tawn cu CDF CNA lawng hi hi dohthlennak rianṭuanmi in a kan hmumi zong tampi an um. Cun CDF CNA zong nih dohthlennak ah kanmah lawng hi hi dohthlennak ah kanmah lawng rian kan ngei ti phun a ruatmi zong tampi kan um. Le hi dohthlennak si. Hriam a tlai kan i hriam tlaih kha kan rian si. Tangfo val bawmchantu nih kan bawmchan kan bawmchan kha dohnak ah a rianṭuan ve si. Hriam a tlai kho lo pa nih rawl a chumh kha cucu dohthlennak a tuah kha si ve. An khua sik sual lai ti i bawngbi angki te zong a kuami minung kha dohthlennak aa tel si. Curuang dohthlennak kan timi cu kan zapi te bawmh in doh kha si. CDF CNA lawng nih dohthlennak tuah lo. Mipi pawl kan hnu ah nan mipi kan hnu thazaang kan pek. Mipi pawl nih rawl na kan pek, ti na kan pek, hnipuan phaneh na kan pek, na kan cawm ruangah hi dohthlennak hi atu tiang kan nunmi si. Cu ruangah cun hriam a tlai khuachung ah ummi mino an si ah upa an si ah na ti khawh tawk hriam a tlaimi ralkap pawl i na bawmh khawh tawk na bawmh kha dohthlennak si. Cu ruangah cun kei cu dohthlennak kaa tel lo ee ti bantuk thinlung put ngei loin phaisa chawva si ah eidin kong si ah phaneng si ah kha cu dohthlennak nak kha si. Ruang tu zong na pah cang. Le ralkap pawl zong thillum zong a ngei lo zong an um, ngei zong an um. Cu ruangah cun atu ah dohthlennak dih rih lo, naa pe kho rih, dohthlennak tel kho rih, dohthlennak ah i pan zong cu atu te micheu nih an khat an tum cu atu te hi dohthlennak kongkau he pehtlai in NLD le pakhat cu dohthlennak pawl na kam zong non ti. Party politics cu CDF phun kan si ram ang mi holh ngai an si phun Mi kan ven i hriamtlai bu an rak dirh. Miphun pakhat kan si ti ti phun ta atu ah zan ah thok nih an dirh tikah aa thokmi thil an cozah mipi nih thimmi cozah kha cu kawlkap sual a phawt i dan tlang tung sia vialte sual dan hman mi a lo buainak zong rak a lak mi kha soi ba si a rak i na kha te te hna rak sen hna kha si na ho rak bi ka an tu pa ram ti kin si zong rak te zai mi za mi zapi la kan chim cha kha su kum di la bi zong se ko da ban tu sa kan du na sian kan sia CDF kan sia ralkap kan sia mapi kan sia kan ti la kan ding zau lo CDF CA ni Naypyidaw pi ralkap hi lo chu chim kap khi ba do ro pi ba do lo Kawl nih mi ra khi ba do lo kan miphun san miphun tang lo ara i te tiang na na su ruangah miphun kan ding pakhat kan do si ko lo mi kan si min ngan kan ti lungput a ngeimi ram kan pawl kawl mipi pawl lo cu kan doh chap kan fian ngai hau kan si chu kan fian kan lo kan kan ram chung ummi ral lam do kan um kan pacang kan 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 ram kan thing kan kilvi ral lo kan do so tong pa bon ra kan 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 so nan ka si hi ka si lo kan so si lo. At least na aw a von tit ngai cu. Kawn thei kho ma? Oh, okay. A donghnak na chimmi khin na aw van tang ngai hme te. Atu atu kawn thei ko lo mei? Siseh, kan lawm tuk i a line kha van tlamtling lo ngai i a hramthawk lei kha a van ṭha ngai ko caah donghnak kha van ṭha lo i mipi na aw kha ṭha tein van thei kho lai lo dah. Siseh, va lo. Aw, zeitin? Si, an simpi lo ngai a donghnak party kong na van chimmi in khan a tlau. Na camera na off khan a line ṭha deuh hnga maw? Na aw kha mah te ngai a cik lengmang cu. Siseh, a si ahcun damte kan um ahcun nidang zong ah te caan kan zoh ṭhan te lai i mipi a kan zohtu pawl tuni tlamtlin lo ngai in te tlamtlin lo ngai in ti tikah kanmah duh si bak lo i a line kha si tulio kan dirhmun ahcun Laitlang he pehtlaih ahcun line kha si lengmang i Bia aa cikmi vialte kha nanmah te zong khan rak peh tawn ve ding zong in khan kan sawm hna. Caan na kan pek caah khan kan i lawm le Elisa na cungah kan i lawm tuk. Siamphei na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tu na dirhmun atu tu bantuk hin cun na din lio si nai din kar ah te na caan sunglawi na kan pek caah khan kan i lawm tuk ti kha van chimh ka duh i a kan zohtu mipi pawl vialte zong kha kan Elisma cu hopaoh nih Salai Elisma kha cu hopaoh nih kan theih cio bantukin biatak tein hramthawk tein a cawlcang i tuni tiang dirhmun ah hriamnam biatak tein i tlaih in phundang van si sehla cu minung pazeizat dah na ngah cang hna ti kha van hal awk zong a si natein Amah bantuk tiang kha hal ah khan cun a zohchiat deuh lai caah khan kan hal lo. Chim duhmi cu biatak tein ral a do cuahmah mi pasal ṭha pakhat a si. A caah hrang zong ah thlacamnak hin rak ṭang cio ding zong khan ka hin kan sawm hna. Nan cungah na kan zoh, na kan len caan nan cungah tampi kan i lawm. Keimah ka min cu Ni Par Hlawn Ceu a si. Nan zapi tein chun ṭha mang ṭha rih.